Patturu ei Pujjo Baba tumi dugore dori, sugore dori. Dugore dori, sugore dori. Dukkiya poranbola. Ikkine je tumi ja gora nabo, karon iyan olode amar beha oi jeyegoi. Idu do manuj degong, juwa din jade juwa tai, iyot tumi jodi ami poramorso gori, bana bana tara hintu tumi no paiba, utoman paiba. Hono manje hono no don, hono manje to hoda nini no ba, hono manje no, nini no no. Hoda ei utoman oi jeyegoi. Ade, oi jeyegoi iyan olode, bekkun tumi hoda hoda deba, ei, ikke ena hono gori gori ne, jate mon manosik suk pebo, santi pebo, nana prokar abad bipodottun ami rokka pebo. Ei asha ninei, ei asha ninei, tumi je ei onusthanot tumi ela, jeto onusthanot eccho, onusthanot ecche lode tumi je goccho, gari bhara, theba, bhikkhu songhore dan dibe, te amare tumi dogollo. Kintu tomar lode tumi ela, tomar lode tumi bebohar gore mon purela. Kintu ikkine je, jemon te amare eccho, gari bot ami eccho, ar kintu ikkine bortomane tumi kintu ari age, jana tomar uchit noi. Ekka jemon ari age noi do, abar bharot 2010 tenga eccho, kintu tara tomar lab oibo, tomar lokkho lokkho koti sompotti tomar lab oibo. Se olode boiganik juge ei jogolibatte je tenga baneye, se tenga sompotti loi je batte tomare mui hujoli no gorongor. Hujoli gorongor je jonmo jonmantore dukko deba osanti, dukko nibar ogyanor karone je punyo hamor obhabe otit hoite dukko oiyo, bortomane dukko, ora bhobissote oiyo dukko hoite ba tumi jugol ago. Se karone otite ja dukko paiye, bortomane ja pao, bortomane ja bhobissote jahate je dukko hoite joma gora oye obokormo, harap kam, siyan jahate tumi no pao, sei ham ama borabor jahate puro gore jai. Puruk pani, pani pile moddhe puruk pani thele, siyot tumi picnic dile, puruk pani gore jai, hon pani, oi oi oi, ba cement. Jodi dile, puruk puruk gore gore jai, cement oi puruk pani no thai. Picnic oi no thai. Sob oi pani olode age theke. Se poredi puruk pole jene je hon pani oi. Iye tomaro, puruk pani to age. Cement ani olo gori no pare, puro pore dile di, to ap ode de. Te uguredi mane oi. Dol lagele pilibo, aro dukko dugiye. Iye thik tumiyo, ikkine olode tomar monanor moddhe, je obohormo goraye, obohormo gora. Hintu tomare cement dile, puro pani dokke, tumi porokalore bichar gurinei, sot dhormo proti, sot dhormo hayo, je dhormor moddhe jonmo ole, obosso pap duk paide hamani, ek poncho parayo sikke no pai, gom hamani, bekkani sikke pai. Ar somosto ei jara bora hamiye gurinei, suk santi, nirapotta loi, te para jai. Motteyo sure boro, jonmo oiyo otonoban. Ar jonmo morono bisore, ittidi bhabe beleyo, onitto tara, porkale gune tara, hoirani no oba, jala pora no oba. Manob dokke manob, manob debo dokke manob, debi dokke manobi, tara suk santi guri tara jei paribekkoi. Ei jei paribekkoi, sei karone, sei mon chittore, sei gorede hamani, je tumi gorile, tenga, tenga poije dinedi, hoto gari bhara hoite para, redo ghum na, ar amne, am elinedi, sotto gurinei, je tumi ela, ei se karone tomare bujhamo, je punyo gorile, iyot tumi jodi nijore uddor dogi, ar samne gaj pala, ar amne meg thekte aro meg nege to moddhe. Guni no hoye, guni no hoye, lokko guni to jai, tara dega jai. Sei tara to jai, dibo. Ar jodi tumi no gorinei, papanani jodi no goro, barani jodi no goro, tahole guro pore utti, guro tumi ani ho. Guro na gori gorinei, tumi manob, manob, uttom manob, shrestho manob, debo debo, uttom debo, uttom debi, poroborti tomattun, dukko utponno gotte gorinei tomattun, porom shanti, trishna, hoi, jemon tumi je abik abik ajjo paro, bekku ajjo, ajjo ortho, te somosto duk baji, obajji, olokki, hamani olode te, o aje te no gore te, maje utsaho no de te. Nijo obajji hoite te, moidu, pore obajji ate no pidebo. Ei jene tumi ajjo mago lab gori, lab gori hore para, upojukto tumi punyo goccho, iye gori iye hona, ama guru bhante, jate dhormo elo. Te elo, elo te tumi hono na para. Bekkune mago gele do, gori gele do, te mago no ba. Iye to, te mago gele kina, no ba. Tumi ke to, ei tui baba tui leste, hali ade noi do, samot hoi jebe tara hoda kane, kane di anon. Ebon ki? Ebon ki jinghani moba dedon? Duniya huri huri dole moba dedon? Na ekka hoda o. Dole, ya tumi dole huri ro. Muri unu hoda o, muri dole huri ro. Hono na dole huri ne, kaya dole huri ro, aro pate, giyen di samotte, iye mate, mate hoda. Samotte ho, bono mate amolo ho, egun ma bono hote, iye mate hote, hoda hoda. Hoda hoda, ma bono hote, egun ma bono hote, bangla bono ki, kuni be jone, iye ho. Aro ba ma bono ho. Hale ma mate iye da, ha, iye ho. Ekhon hoyraani gurinei, ei, hi hoy, hi gurinei, ekhon lab hi obo? Buddho bhashan olode ma baba lab gora puribo, dukko mukti nirbana gora puribo. Are, uccho hul, nudute, gyani, dhoni, nirogi, ja hissu bocche amar, ei, jala jala no oye gurinei kopale, mane to mane, siyan tara puri pare para, ona. Tahole era na gunoan na, mane to dilode aro gunoan na para, ei mane mui je sinotte, bortomane to Gautam Buddho sasono, bortomane era thela, ar jodi bhobissote hintu Buddho dhormo era thela, tahole ei Gautam Buddho sasono jodi hotat kale tara jei no paro, Gautam mukto oi, bhobissote di Mahaprithibir dhongso obar age aro amar ekko juddho age, Arjo Mitra juddho. Arjo Bhagabate tara ekko, jara manolon, jara ta hoda bhokti sroddha gurinei, ali, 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 bibhinno poristhitir karone, di na komo ole, Arjo Mitra juddho no hoye, mara na hoye, hoye na komo, kuchu kuchu jire no, kono mara na hoye, hoye. Jara jara hoye, kono jara hoye, jara hoye, Dhonibo, sreshtibo, sob hoda putro mone mone tara, kali mana gora hoba. Kene aba mana gora? Ar kali diga bade, he, bijo bijo bane. He, kene aba, oba he, adu bijo bijo dhormo obo, he, dhormo. Deya oma loge loge ekkan de mota moti oi, era kore, puri tritto dokke dokke, puro mabi dokke, grihi jai, Ori joi jabo, rong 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 guri. Tahole, ite guri do, te Bhogoban de, te mate mate te, maro mara guri, te marore, okon murti, bacchoi mele, ar maro mara, mara guri, dukkiyo mara, okon murti te, tumi kono mara guri ne, te mara guri, te tumi ami gelo ma karon, eh? Tumi ami gelo ma karon. Te karon nei, durbolota hono karon nei. Karon te karon mane te hono mane. Te nije jeyo, tomare nije le, te mo ka ana, nije mukti, nere nere, mo to nere mo mane, ekale, mo ke yo mo. Tumi to siyo na le, ba ke yo, te yo mo chu, yo, ba, School-ot lega pora sikkon. Mui school no degong, hote nange. Ami gori nemi nemi degong ami. Ei gurinei ami niye bai guri. Tahole, senne manuj, manuj hua. Te, ei mane gurinei, bujana pore gurinei. Mui gori no degong, ami gori no degi. Ei, hoyto hoyto ai gori degi. Ei gori ta. Hoda hoda hade, hade ami. Purbo video aram gorile baba video ne, ekkan video gori ami. Aha, video aram age age. Tahole, mui boro mate hoda ni, ek video hoda no hoy, ek hoda hoy. Tahole sotto adi, ei Buddho dhormo, Buddho dhormo hoda ek hoda. ei dekho, ar Buddho hi hoyede? Buddho se manjore ekka ekka dol gore mane. Jigun ohetu, sigun gore ekka ekka dol gore. Jigun dihetu, tara tara lab gore hoi. Jigun dihetu, tara tara nirban gore hoi. Tare dihetu mane, mane hi gore mane, durbol mo. Durbol gurinei, oro oro lab gora, lab gora na, thik gurinei, Buddho hoyede, Buddho ekka ekka dol gore. Tare siyan ekka bujeiyo, je ama baba sama baba, dole dale dukki, je dale dukki, ei, ei, je moro, ei je moro, baba ke hoda dui, guru ke hoda, ama boine, ama boine, ek minute age jodi no thai, te odiyo, mori na odiyo, abar prithibi moddhe, prithibi moddhe, joto boro sompotti age, tahole sei sompotti matro olode hi goribo? Ek mot bhag goriye, bor bhag goriye, bhag goriye, ar olode prithibi moddhe mot thaniye thaibo. Tahole sekhane mot, tumi ditiyo bar habo, hi je goriye mot, hi je anondo, ekmatro jogoti goriye habo. Sei je tare onek jone mabo, hintu mabi na mabi, tare tumi buji peba na jogoti goriye. Te Bhagabane ekhane Bhagabane mabo, Bhagabane maku, mui je jaga hodo, ei je Bhagabane maku, Bhagabane 1000 bojor thebo, 200 bojor thebo, 500 bojor thebo, Bhagabane na rokka, manuj ela, manuj bujo, abuki. Te tarare, muade abo manjore, muade abo ta bono jai, te muade abo ta kai bono na lege kita ko. Na lage, ama kai bono jai, ami aro ta muade muade abo lage bono, bhante ada bono lage bono. সংক্ষিপ্ত করে বলি, bhante ta achar bebohar, sal cholon, ei ayu punyo, ta olode pujor olode, ta olode ta ayu se, ta mano ayu se, iye oi, iye olode pujor, সংক্ষিপ্ত করে বলি, re, sare, kotha thai dila, re, ayu ayu dila, ayu dila, কিছু করছো, হয়তো কিছু না হই কর, কোনো হয়তো ধর্ম হয়তো হই কর। Bhante, amar kare jaba uchit, notun dharona noi lo. Tara bhante to likhe je, dhormo bhante dhormo, dhormo jodi dhormo no na, sombhob Buddho dhormo ba, sotto Gaudiya dhormo ba. Ei kotha age, iye ki iye bujo, to iye hobe. Ar iye bujo, ei kotha ni hobe. Kera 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 kera, matro ni Buddho tumar je mui bhai ma bodo bhai ma ai bhai, bhai Buddho adi bodo bhai buji, bhagwan adi bodo. Ei bhagwan te, na kone ka adi je ho, kone ka ma, bhagwan ka ma, bhagwan ka ma ka ma. Ka kone ma di ma bodo ka ma. Ta ni mo bodo. Bhagwan ka buji yo, bhagwan ka to mane, idu idu ko ta buji ni, adi ni ko ka, ka ka ko ko, ko ba ni le, ka ka ka, mo ka ka ka. Bhante ya ke ka ena. To ka ka ena ka bhante do ka. Bhante ya ka ka ho ni, ko ka ka ho ka ni ya na ka ni. Ye ko ko. Se karone, jodi jodi ya ka ko ni ko ne, idu yi, acha bhante, Bhagwan ke na hoye, nirban ke bokka na he aw na. Lutto bokka na aw. Te Bhagwan ke bokka na aw te na. Ki holo na aw. Te buji no ase. Te buji no ase, Bhagwan ke na aw te Bhagwan ke na aw. Te ni ma koi. Te bokka le, a je bokka bokka le na aw te. Bhagwan ke bokka na. Are je na aw te ma bokka na. Bhagwan ke ar ayu ko na aw te. Ei ami na dure haro. Sujja mara haro, abu guri to tanglo ma tanglo to. Amar binoyte manob bhabona, deb bhabona, bhante ayu uddar gocche, manob ayu sa, tar mane Allah ayu, Allah ayu are, se karone debota, eta bhabona guri. Bujilo ma bhante guri dale bujilo, bhante manob debota, manob bhabona, sami bhabona. Te ami do mo ara mo adu bhante siye, mo mai ne, ei, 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 bhante iyo iye. Ei je mo tai je mo ke ko lo na. Ei je mo na ba lo iyo ko ne bole, jo adu bhante pure ki ka ka lo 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 ata na. Ei, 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 bujile ko ko lo na ne. Ha, ha, ko ha, bujile ko ne ka mo tai. Ei, bujile ko na, na, lo lo na, na, ne ba, bujile ne ka ka na, ki ka ka lo. Bangla lo, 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 ka ka le, sorkar le ka ka le ka. Tiri tiri na para dulu na jawab ni beri na. Dulu ni lo para. Ei, para dulu ala na beri na. Mo ala na beri. Ei ekka dilon dega, ei karone bhante hoide de, ekkan hoide mono rage ju. Hotte je manuccho, je ekkan jinis, ekko hi age. Se jinis jodi sai gele, doba tule doba ar pani sara, sibe motto motto ete doba tule doba. Karon malik jeba tare malik aro, jeba tare doi aro, karon malik sara, sibe lak lak kore kore dole dole aro. Iye Bhogoban de, jekke manob ayu pure jabo, te ayu ayu na jekke bo, sekke ayu pure jabo, niye bo, niye bo. Ei poribesh Bhogoban de abar to Bhogoban ayu hokke ayu Bhogoban ayu. Manob ago, soman ago, banja ayu hotte, ek ayu Bhogoban no ayu no, Bhogoban no ayu no. Soman ago kore mon dibo na. Ei hoide niye Bhogoban kore mon dibo na. Hoide mukko no je duro, banja ek ayu. Mukko hoide Bhogoban no ayu na. Ek mana ga le ate. Ek niye Bhogoban no, suro, Bhogoban no ayu no, niye Bhogoban no ayu no. Sai niye Bhogoban ayu no, sai kore dibo. Ei je hoda, ei je mone kore mono kai hoile na, je kore hoile, mare je Buddho Bhogoban se mane, Buddho sa mane akromon hoile, tenga hoile Bhogoban, tenga hoile Bhogoban, bego tenga hoile Bhogoban, khana hoile Bhogoban, mare Bhogoban, buddhi hoile Bhogoban, ei je dekke, Bhogoban mare, koi, Bhogoban hoda no. Ei, tahole, bhante mokke mon koro. Amar mane mono de, ami pora beki na, amare ono, mono kari de. Ei je kori mono kari de, mo kori sa kari de, ro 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 ro, na kari de, ro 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 ro, tumi santi tumi hoto, tumi se ame hoto bujhe pora. Bujhe pora. Ei je matro de, ei, jete hi alada alada thebo, ei, joto alada tumi hoto no hoi, ei je karone Bhogoban te jono hoto arai. Manob somaj jono hoto jono hoto. Aru bujhe pora. Ta jete hi alada thebo guri, se theba de ole, ekkena ta hoto noi, ajo nei ate. Idu koye hore, oye mane, jara bujhe bujhe diyo. Somaj hoyto kono mane bujo dora motan, idu to hote. Sekke hoy ami age ba khali age, ba dini, koi ba koi ba de, amar mon lage. Ikke idu mane angu dile mane de, amar kote na dili, age ba ba dini mane angu ta age, age khali age dile. Ar idu mane. Bhikkhu mane idu mane, dara kala idu mane. Ikke mane, amar mane, iyo mane. Iyo, mane, ei, tani ayo niya, iro to, na, iro to, na, niya, iro to. Bangladesh na ni, ei, tuli kali, wa, wa, bosi ni, ani to, tuli ai iyo. Ayo, nilu, wa, wa, ni, somne, kutu wa, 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 sei jare ani, sero tuli ni, ni, ko, ko, ni, iyo, Bangladesh. Buddho, pate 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 ami yo, pate tunare. Kintu diyo ami pare no, se, Buddho oi. Ei hoda amar sanatte, bek no no amar sanatte amar. Bujile para. Siyan mangke, o, kori pare, mo, sama pare oi, ar mara ko tuli ne ami ko kala ala ko se. Ami ta pelo. Se tuli no ko mara na aro aro. Se tike ni oi tuli. Ami ala hoite, ei kormotai punyo, ei na kena aro tumi, ei, poriskar guri sari noi ko manuj, poriskar guri ne hoye ki, ami sari noi ko, ami aro manuj dhormo guri. Are, poriskar ne dhormo guri hoye, aro ka hoye lo, bekai no homa, ade ko aro, sari noi na, aro ma, mane aro, ami, ide, poriskar guri, poriskar guri, aro ka hoye no. Aro ta pele idu no. Ke kono sino uttara ba idu. Aro ke tuna mone hoi eta didi. Ke are kine ei mukhe mile hoi ke kori dibo. Ke tumi ko hoi lagi no thaku. Ba ke eta kora ebo. Na di tumi na ko ta ko. mole, ei mangso no pai, heye lega ne mukto no oi, heye lega sorgot no jai, heye lega norokot no jai. Heye lega ne matro morinei hur hur ole mangso guri thone, ba ena guri thone. Manob adhikar hoi jai, manob adhikar hoi jai. Age mon chitto ole norok jai, mon chitto ole sorgot jai, mon chitto Brahmalok, mon chitto ekmatro chitto olode bodoli oi, mon chitto nirod oi jai. Ei monanore olode tumi ei diloban, pobitro ar nirban paibar chesta goro, suk milebo, santi milebo, iye milebo tumi punyo goro, Bhogoban bhagabano moddhe, tahole iye ek kale tomar dukko bistor gele tomar soron obo. Ami age buji paribe, sob saide omuk hama guri hama punyo oye, omuk hama guri hama punyo oye, omuk hama guri hama punyo oye, mona poriborton gurinei, amar tomar proti, biddesh proti oye, dukki na amar proti oye, sot amar daitto ami punyo oye, se ekka obo. Omole omole, ei bhagya jara purusar gurinei, lakh lakh bojor porjonto ei lakh lakh bojor noi, lakh lakh bojor porjonto, ole ela uje, Dala jono ugure horo guri paribe, horo guri paribe, thik aro. Mone mone guri paribe, thik aro. Dala jono ugure horo guri paribe, thik aro, na paribe. Ki olode, thik guri paribe, thik aro. Ki olode, sini no, mai mai ke mo ke guru, ajo ni ke, horo guri paribe, thik aro, na paribe. Thik olode, ajo, ajo horo guru, tar pore proti hobo. Aro se amani hobo. Ek minute aro. Bek hoda no mani kine bibhinno drobbo. Ekkere upadan boji diye, eke hoda, niye hobo. Bek tumi geniyo, mo abe no thakku. Mo abe no thakku, abe no thakku. Bek no mo kulo diye, bek no mo no hobo. Abe Buddho hoda ni diye hobo, ma aro. Buddho hoda ni hobo. To age dole age, Buddho hoda Buddho hoda. Bibhinno silaban duaro poto, mula gade kage tu hala elo, sari duaro gade mono poto tundu elo. Tahole Buddho mono kata mono olode, se ke mula kage hala age age, mono mono age aro. Iya, ham Buddho bole noi. Ham Buddho bole noi, mo se ke mo se thakko, te mo age noi noi. Abar moddhe naki Buddho bole ke, Buddho bole, Buddho bole, tole gali Buddho bole noi, karon Buddho lawa, Buddho lawa. Bok ma ba yo ka. Lekin ekkan age, ei oro, bhagi guri, poriskar gori bondona gori, samne, ei poriskar gori olode, bortomane tumi dekha jai guri paro, nana hua, ei maya jalo tumi jodi oi aro, poriskar dana tumi ore. Poriskar bortomane je poriskar dana tumi oro, poriskar. Jemon, iyen tumi ami hukuri raghi, iyen hukuri raghi hi hukka hotte, amar hotte hukuri noi, di hukka hukuri. Kintu amar to hukuri raghi hi hukka na. Sene ekka hotte, hukuri raghi hi hukka na, sombhob noi. Ei thagor, ei poriskar dana tumi ore, ar Paitali, paitali bhariye tumi obare, paitali bhariye tumi obare, tosi bhariye tumi obare, saban joto saban obare, tumi obare, ma bap sor kori, ar obare gure obare, bhokti sroddha seba gure obare, tumi obare, obare ei maya ta kina na kutiri obare, obare, se maya ta obare. Jara ma bap puro guriya, sor kori ma bap guriya, ne mole guriya guriya, osoti guriya, korma guriya guriya, osoti guriya, sat guriya, moti guriya, sutre uttom mano, koni motan guriya, awe tara, ei, ai, guriya, tinana dokke, thuk mawai, onte ba, krishna ba, krishna, ei, bolo, thek mano, guriya, guriya, Ei je amar bhai hobilo, ei je bhai hobilo, je bhai hobilo, pasi hobilo tumi to. Ei sompotti tomar, otito bhai hobilo, bortomane kori, tomar tumi kori, bortoman je bhokti den tomar, jara hoiba, tomar tumi hoiba, jara hoiba, tomar hoiba, no hoibo, dei no hoibo. Jai hoiba, hoibo, ami hoiba, bek, tomar ek dara, songsar, bojei paribo, songsar bek, hamai paribo. Hormo hoile bek mane sadon guri paribo. Sek mane amar tumi tomar. Ei bidire na holo ba, te lokko koti tomar se tenga lega peye age. Karon ei je sompotti ya, tomar ekka ekka ali age, tumi na hoibo, te ekka. sinde gotte gom ham goro, gome dale, nana upohar diyo, sei punnogani, ihokale tomar protipokko, protipokko oinei, ei nijore nije domon guri paribar upojukto tomar utpotti, utpotti ok, orthat ponchosil paribar, porokal proti bishesh tomar sariye do. Hok guri guri jemon priyo oi, sariye nei, ghor pola guri jemon, ei dhatu sompono, hamakkai porma, ei hamani tumi ode je hamani hoito, hamakkai mara proti, ei prokar bishesh tomar, ihokale sariye nei, manob suk santi, jemon bhabe odhik oye, 47, 48, 50 bojor rokto hoirani oi. Siyan tar madi, sei onoton bitorko ba kontrol nei. Jiyan golle manob suk, jiyan golle, ei manob suk santi, nirapotto lokke pare, siyan tar madi karabe do, siyan aro buddho utpotti oinei, ihokale manob suk puje, mon puje, dhon puje, dhon puje, ghor jaga puje, bekkani poripurno oinei oi, tumi morana kale, onekbar age uje tumi, jahate hi nogile maje maje, jotodin pirithibir bukur moddhe, pirithibir age hoi no paro, sara juon boitte no, se bai duguot ba manob kule, ongo boitte hani no oine, ongo boitte no gom oine, giyani buddhi poripurno guri oine, uttom sreshto uttom gurine, tomar ei je bhobissotedi, ei aje Gautam Buddho sasono, bek punnogani egottor oine, punnogani gom pappani gom gorine, jahate tumi oro sofol lab guri paro. Aro jara Gautam Buddho sasono noi, jemon srabok jete aro, ami Gautam Buddho sasono ami no degong, ami ajo Buddho sasono no degong. Tahole Gautam Buddho sasono moddhe debo manob, se uttom uttom Buddhoni, labhoban oide se Buddhoni negori, ajo Buddhore, Buddhore, gom dhoni, sreshto dhoni, kulo jonmo loinei loi, are rakhoinei, rakha rokkhon gore rakhoinei, jahate sekke tumi bek obidya obdolani lagoinei, punyo pholani puroinei, obidya trishna, obidya tumi punorjonmo nirod gori, jahate tumi mukto oite paro, ei Bhogoban niredi hoda ecche dobe sundor nilo.